Ćao svima. Razmišljanje na temu online lekcije ili online škola. A kad kažem online škola, ne mislim na lekcije preko Skype-a ili preko Zooma. To je nešto drugo. Znači, mislim na one lekcije koje se kupuju ili subscription, to je pretplate na raznorazne sajtove koji nude već snimljene lekcije i raznorazne kurseve i tako dalje. Šta je sad tu nešto što je potencijalni problem? Odmah da se razumemo, najbolje uzimanje časova ako želite da nešto naučite na bilo kom instrumentu, znači uopšte nije bitno da li je bubanj u pitanju, najbolji su časovi uživo, znači face to face, jedan na jedan. Dođete kod nekog ko, nadamo se, zna šta radi i uzimate od njega časove. Druga opcija koja je najbolja posle toga je uzimanje časova preko nekih online servisa kao što su Skype ili Zoom. Zoom je još bolje, ja preferiram Zoom u današnje vreme jer je bolje napravljen što se tiče ove audio aplikacije uopšte i nekako je bolji za muzičare. Ali to je sad neka druga tema. Šta je problem kod uzimanja lekcija online? Znači, vi kupujete neke pretplate za nešto i nemate nikakav feedback, znači nemate povratnu informaciju. Šta je problem sa tim online servisima kao što su recimo Drumeo i slični neki? Sad će svi da kažu, jao ne, šta sad ti nešto hejtuješ Drumeo i ne znam, kao Drumeo je baš super. Ja ne znam da li su oni super ili nisu. To što imaju neke poznate bubnjare koje dovedu i koje nam daju, mislim, na YouTube-u da može se gleda sat vremena for free, to je super. Međutim, ko je zaista kvalitet njihovih lekcija tamo, ja to stvarno ne znam. Problem koji ja vidim sa online lekcijama je taj što nemate povratnu informaciju. Znači, nema ko da vam kaže, kao to nisi baš dobro shvatio, nisi to baš dobro uradio. Naravno, sad možemo da se zapitamo, pa koliko ja pogrešno mogu da shvatim što mi čovjek priča, ja sam gledao lekciju milion puta i tako dalje. Međutim, ja iz svog iskustva ovako sa učenicima 1 na 1, znam da kad dođe na sledeći čas, često se dešava da su potpuno pogrešno nešto radili, da nisu baš dobro ukapirali, iako su kao rekli da im je jasno na času, da je to kao krenulo, međutim, nekako se, može svašta se dogodi. Znači, mora da postoji neki nastavnik, profesor, kogod, tutor, mentor, koji će da vam kaže, nije to baš to, nisi ti to uradio na način na koji sam ja objasnio, nego malo drugačiji, ne bi trebalo tako, trebalo bi ovako i tako. Neko mora da vas usmerava, pogotovo ako ste početnik. Međutim, ovde ta povratna sprega fali. Nedostaje. I sad zašto ovo govorim? Imao sam letos učenika koji je došao na par časova iz druge neke zemlje gde inače živi i radi. I on je na Drumeo uzimao časovima pretplatu i tu sve gleda i tako dalje. Trebala mu je neka informacija, ne zna šta dobro radi, šta ne radi dobro. Ja sam rekao, sedi i odsviraj, ne znam, najobičniji ritam. Kada je seo za bubanj, prilično se ovako, potpuno se uneo u sam bubanj. Lakat mu je ispao nazad, rame napred, ovo drugo. Ovako je držao palice, seo ovako, nogi skroz ovako i onda je tako kao krenuo da svira. Umesto da sedne lepo, nije ni nizak čovjek ni ništa, da može da dohvati sve ovako najnormalnije i da sedne i da svira. Da bude opušten, mislim, nije čovjek bio ni neopušten ni ništa, znači razlika je između ovoga da kao sednete ovako i da ovako svirate i ovoga da sviraš ovako. Znači da je ovde sve, da diši čovjek, da možete da dišete, da možete da sednete, prvo da sednete kako valja. I unao se čovjek tako u bubanj, sve to izgledalo stegnuto, stisnuto, katastrofa. Svako od nas ima percepciju neku drugu. Možda je njemu izgledalo kao to je to, kao okej. Ali tu je bilo puno pogrešnih stvari, od sedenja do načina na koji pristupa instrumentu, držanja palica, šta znam. Znači, to je sada set jedan problema koji je tu prisutan Da ne pričamo o samom udarcu i o kvalitetu udarca i ne znam ono kako se uopšte barata palicama i tako dalje. Reboundu koga baš i nema i šta znam. Znači to je sve ono potpuno onako se čovjek malo i razočarao jer je mislio da tu treba da mu se nešto kaže par sitnica, a u stvari ispada da sad on mora da menja kompletan pristup instrumentu. Gomila stvari mu nije pala na pamet. E, zato je potrebno da imate nekog ko će da vam kaže, e, čovječ, to nije to. Tako da te pretplate i to, stvarno ne znam šta bih rekao. Mislim, ti kao online servisi gde nemate feedback. Recimo, Day Wackle ima školu gde on ima forum poseban za samo članove njegove škole, za učenike, gde može učenik da okači svoj video i tako dalje, gde će mu Wackle dati feedback kao, e, da komentar i šta ja znam. Znači, tu postoji neka interakcija. Ovo sve ostalo, ja ne znam da li postoje interakcije, mislim, postoje on i Mike Johnston koji je kao, ima dobre neke lekcije i šta ja znam, ali sve je to onako čudnovato. Tako da, ako ikako možete, najbolje je da imate nekog profesora uživo. Druga dobra opcija je, ako ne može uživo, ako je profesor koga želite negde dalje ili ste vi negde gde nema nekog ko možda vam pokaže, druga opcija je Zoom ili Skype. Zato što tu ipak, mislim, ja kad gledam moje učenike neke s kojima imam tako online lekcije preko Zooma ili Skype-a, šta znam, mislim, ja vidim šta on radi i mogu odmah da mu kažem ne, ovo ti ovako, treba ovo da promeniš i šta ja znam. Znači, tu postoji kontakt, makar i taj remote, ono, preko kamere i šta ja znam. Tako da, eto, to je neko razmišljanje, nisam siguran koliko su te online lekcije uopšte dobre. I pitanje je šta ko shvata iz toga. I to je overload nekim informacijama gde ljudi krenu se bave nekim stvarima koje im nisu potrebne, potrebne su im neke druge. Imao sam ja tako slučajeva da ljudi misle da im treba nešto, a onda u stvari shvate da im treba nešto potpuno drugo. U smislu tehnike ili sviranja sveukupno i šta ja znam. Jer misle da su dovoljno dobro uradili određene stvari, a onda posle u stvari dođu do saznanja da to nešto što su mislili da je dobro ih u stvari koči da bi napredovali dalje i tako. To mora neko koji je iskusan da vam kaže. Eto, razmišljenje na temu tih online lekcija, servisa i tako dalje. Vidimo se. Ćao.